Amalawi adziwe kuti pa nthawi yomwe ndalama ya dola ikusowa, nduna ina yomwenso ndi mmodzi wa akuluakulu a chipani cholamula cha Malawi Congress agula nyumba pogwiritsa ntchito ndalama ya dola. Posachedwapa ndunayi, yomwe sititchula dzina lake padakali pano, inakapempha ndalama za dola ku banki ndipo idatenga $450,000 pa mtengo wa 1751, yomwe inakwana 788 million, ndipo adatenga ndalamayi nkukayigulisa kwa mmwenye pa mtengo wa 4200 ndipo idakwana 1.8 billion Malawi kwacha. Apa ndunayi idapanga phindu loposa 1 billion pompopompo. Izi zikutanthauza kuti mwenyeyi anakaoda katundu wa sitolo zake pogwiritsa ntchito mtengo wokwera omwe wagulira dola, ndipo akugulitsa katunduyu mokwera mtengo. Izi zili chomwechi kamba koti ndunayi yapanga zozikonda, koma mwenyeyu akadapeza dola ku banki pa mtengo wovomerezeka, bweza ataoda katundu pa mtengo wabwino ndi kugulitsanso pa mtengo wabwino.